บ่าสวัสดีบ่าวๆทุกคนนี่ថ្ងៃនេះយើងមកជួសជុលម៉ាស៊ីនមួយទៀតម៉ាស៊ីននេះមកជួសជុលហើយតួវាអាលុយបូឌីហើយថាលុយញោមមកជុំហ្មងឡលេហ្នឹងម៉ាស៊ីននេះមានបញ្ហាត្រង់ថាវាមានឈូសខ្ចៅនៅខាងក្នុងនេះវាឈូសខ្ចៅអញ្ចឹងឈូសខ្ចៅហ្នឹងទៅវាអាចទៅកងនៅក្នុងម៉ាញ៉ុងណា ແລະយើងដោះមើលទាំងអស់គ្នាព្រោះវារបូតស្ពូលមកអញ្ចឹងបាទវារបូតស្ពូលមកអញ្ចឹងយើងដកឃើញហីវារបូតស្ពូលមកអញ្ចឹងអញ្ចឹងបើវាឈូសខ្ចៅនៅខាងក្នុងចូលទៅក្នុងម៉ាញ៉ុងវាបដាលឲ្យតែអញ្ចឹងវាអាចឲ្យខូចបាទយើងដោះនេះតែយើងយកទ្រវីដោះខ្ចៅទុកមួយសិន ដោះខ្ចៅទុកមួយនឹងហើយបានយើងទៅកាប់ដោះប្រឡងវាចេញទៅមកយើងដកដៃទុកខ្សែដៃទុកខ្សែនេះដៃកាច់ទុកខ្សែហ្នឹងយើងដកវាចេញសិនហើយម៉ាស៊ីននេះលេងនិយាយទៅខ្លាញ់វាអីចង់ស្ងួតអស់ហើយអានេះយើងដោះលៀងហ្មងយើងដោះលៀងវាត្មងបាទ បងប្អូនមានម៉ាស៊ីនចាស់ចាស់ឬក៏ប្រើយូរធ្លាក់ទឹកធ្លាក់អីយើងអាចជួសជុលតាមបានលេខដាក់ខ្លាញ់តាមទៅទៀតតោងតាមយ៉ាងលេខទូរស័ព្ទនៅខាងក្រោមបានលេខសូមចិត្តមួយនឹងមានភ្ជាប់ ខ្ចៅមួយដែលជួបក្នុងហ្នឹងពួកខ្ចៅហ្នឹងវាជួបទៅវាកងម្ញុងវាកងអឺអាម្ញុងលីវាអាម្ញុងមិញម្ញុងវានឹងតែវាកងគ្នាវាបដាលហើយខូចអញ្ចឹងយើងត្រូវអស់ខ្ចៅហើយឃើញដល់ថាមានតែដល់ណាឥឡូវយើងដល់តែនេះវាមិនត្រូវទល់វាទៀតវាផ្សាផ្សោ កាចានបាទសោកកាយនឹងក៏បានកាចានបាទដោះវាមកមិនសិនបាទនឹងល្អទេវាយាយទៅវាតាន់ហ្មងវាយើងព្រើទៅវាល្អតែវាល្អមែនប៉ុន្តែតែយើងចេះថែចេះវាដែរដោយសារយើងមើលបើលងបើអីយើងឆាប់មកជាមកអីដើម្បី ស្រែស្រង់ហើយខ្ចៅខ្ចងវាឡើងវិញបើសិនយើងអត់ហត់ទេគឺវាបដាលឲ្យអញ្ចឹងហើយវាឈូសខ្ចៅស្ពូលឈូសខ្ចៅចាប់បដូលបដូលវាពាក់ព័ន្ធស្ពូលដែរយើងដោះវាម៉ាស៊ីនយើងមើលសិនយើងមិនចេះតែដោះដោះឲ្យគួរហ្នឹងម៉ាស៊ីនមួយមួយវាខុសៗគ្នា ស្វល់វាបណ្ដាលឲ្យខូចបែកបាក់ទៅវិញអញ្ចឹងអញ្ចឹងធ្វើមុននឹងដោះមុននឹងទាញមុននឹងឆ្កឹះយើងត្រូវប្រយ័ត្នហើយយើងដោះបានឃើញខ្ញុំក្នុងវាអែមមកអញ្ចឹងយើងត្រូវរកអាខ្ចៅមួយដែលវាឈូសនៅខាងក្នុងហើយយើងរកចុះមកឡើងរកអត់ទាន់ឃើញទេដោយសារខ្ចៅនោះវាទូចដែរវាមិនសិននឹងវា ខ្លាញ់វាឡើងខ្មៅអញ្ចឹងយើងធ្វើការសម្អាតដើម្បីមិនអស់ឲ្យយើងដាក់ខ្លាញ់ថ្មីយើងហូរអត់ទាន់ឃើញទេតែនៅថ្នាក់នេះខ្ចៅទៅវាឈូសចូលក្នុងអីអញ្ចឹងណាយើងហូរវាជាមើលតែហូរចុះហូរឡើងនឹងជាមើលតែជាប់ជាប់សម្បកខាងនេះហូរមើលមើលឃើញទេបាទឆែកអស់ដឹងនៅថ្នាក់ ตะเกียบทมิ่งบ่ม่องเว้นั้นบดาลเอาโคจึงเกียบเธอโหอดเคยนั่นน่ะทำหน้าเว้นได้ชอบในลุยได้ชอบสบอข้างขมาวนี่ฮะเธอไม่เอาเลยนี่ก็อดเคยพวกเว้จังตู้จิบ่าเกียบเกียบตะวิ่งดับไปหออะไร Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
nông ní có ọt khơi chân dương thời chai về mùi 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 và nơi cái lại này có ọt khơi anh ấy bên bên và lòng tu chế để chạp cho mùi cái đồ spool và đây ta dương hồ ọt khơi vì bó anh ấy rồi mùi có bị chụp bắn để hồ sân nên ní có bị ọt khơi chúng ta biết tao cũng sẽ ấn cho mùi ở nâng khánh nâng biết tao được cái liệt nào mùi ọt khơi nhỉ chân dương thời chai nè nè nó khơi khơi nè từ này khơi nhé nè tút mùi nè à khơi nhé tút khơi nhé dương chuột về sáng và hơi dương khơi nhé hồ cho hồ lắng về thì chuột nó là sờ bò mà chấm heo tiền nó và hồ ọt là nó chọc đấy cháu nghề hồ đã thở tiền nó chân dương thở chạy về trong làng nó là dương liền về dương cho đại thôi mà đất lạnh chả chả nó chảy nó xa đó nè để là mình mới để dùng cái bơi xả mưa thật thì mình nó về kiếm chỗ quầy à mà nhông lắm về này on về về miền cấp bật miền này on chân á và cấp bật dương thời chạp thời xa để chạy nó chạy nó cái chạp được lại và để tận nặng và anh nó dương hết ở nia nè bền bền hết để đê như nè tục về cho với hết tầm mặt crack ấy bây giờ bị chọp đấy nhé và đặt khung châu dương đặt hiệp cho hiệp lang hiệp cho hiệp lang lịch đã đầy tục xài chạm tới khổ bạn chân cho mưa chạm hơi nó thật đỏ đạp đầu tiên hơi lắng hiệp lịch thời xa tỏ chỗ đó là tới dương phải lịch chạm hay ăn chay mình đứng bia bia là bầu chanh máu bia bia ăn này dương ta tỏ đại spool đợi chấn này và thì hết tịnh hết châu là quỳnh ọ hay ăn chay ở nắng chè hết chè vô tu lục bì bảy thì vô một chút cả một mùa là để khôi khôi sang chay tịnh chấn ở bàn thì dương thật chạy thì hồ tụng hôm lây con sao để thật dùng ở đó thì và những việc là sao cài hay sao cài và nếu không hết hết cho hết lắng ở bàn đã đầy spool ở bàn đã đầy tục xài chân thử thật đó mình mà đó thì đấy dương thư ở chạm rõm đây là xa vì vì là bố bắt đầu spool cho anh hai đã tự dưng đã được với nhà ấy sẽ chú ngon cho ông hà nó đã mình tham hết thử đó hả bắt đầu spool nó là quên hãy nhọt về chỗ mình rời xa và đang lại này dưng đọt bàn thế càng cho mày đã đầy sân là mình tệ hơn thay vì mình cần cho mình nhọt hãy bắt đầu spool đưa cái lại bắt đầu này bắt đầu spool lại cho anh rồi sân chỉ kiếm cho một mình nhóm quỳ bật đá là ôi chạp chạp nhóm chạp chạp spư nó dường là vậy tức là crack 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 là hồn chẳng thử ta đọc nó là quỳ tầng ngọt đọc cháu nóng chạy sân là quỳ đặt chương spư cho quỳ đọc chương spư sân hơi bán dường nó ôi bà đấy nhé đặt châu là hơi hơi chuột chuột ta đang bên miền cầm rật rĩa mình chỉ thở thở đấy như đặt châu hay như buộc sang sân và mùa nắng đầy hơi và như giờ này hết tịt máu và sẽ làm phía ở đó cái này cái lực để tới chạm và lòng tục chạm trái môi đập bay tục mọi việc trẻ trên nhà mình bây giờ là vây tới việc trẻ trên mà vĩnh việc bắt đầu rồi ở anh luôn chừng anh luôn mà thằng này thằng luôn phải tiết đó rồi anh ấy hơi đã giờ mình tè xả mười thu anh nâng tan á sân mạ nâng và sân mạ chưa nỡ sân mạ chưa nỡ hấp hấp phải ở nia nâng và hấp phải ở nia là hấp chưa nỡ nâng lo lý nâng sân bỏ thái hãy cứ về đây đó hãy bắt đầu chung bình chung. Thank you.
ít tới bên hơi dương chập lập vây về xa mờ thà bị lưu cây cọc bè on gọi bạn để nè mà về nè mà chưa nở và hai phải ở nia chúng ta là dương lập vây xa mờ nên nó thu với ngày ở miền tây để dương chập vẫn còn ra ជាវាតាណាវាដោះខ្លួនឯងបាត់ខូចអញ្ចឹងអត់កើតទេព្រោះមកគឺវាពិបាកហួរអញ្ចឹងសូមអរគុណបងប្អូនចង់ជួយទទួលតាមលេខទូរស័ព្ទរបស់ខ្ញុំសូមអរគុណ